Kachinghon kadokave phisar phusar, phi phu, pi po, korte ingjir, nisomar lapen nisomar aphuthung kedo-an aso musi mate aso Karbi aphan Karbi Education ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Nanglitum ephongbak mathalo ma lapen chinilo ma? Karbi along mek along O aphan O pu ta pu lapen I aphan I pu ta pu. Nanglitum chinilo te lake me-ong cholo. Jongsi chinine pulo tangte, komantusi O aphan O lapen I aphan I kipudamji ma, lahai kachini aphan laso video lang-iknon. Nangli jongsi inut a-Karbi pulo tangte, Karbi alo amek kaporhe kethek nangji kenangsot lapen ketok kethek nangji kenangsot. Lam iti pulo tangte, khei isi aphan le kacharli mechot lap kali, bang kaprek kaprek athai ta klardak pen nangkacharlidun thekji aphan ili bor-ipon nangji. Jongsi elam iti jongsi klarkle lapen ke chidakde pulo tangte, bang kaprek athai atum nangkacharlidun kesung dokokji. Lasi elam iti pechanji pulo tangte kechengsi akam ke elam iti chepaklar nangji. Lasi to vangnon tangte la Karbi Education along ili elam iti chepaklarpon siroi nang lapen bidi sore chepachoi siroi nang. To non chengpo nang lake I mate I amek pen. Laso amek aphrang jongsi mek ram dolo pulo tangte, laso amek ase lake I pusi pudampo. Pudamlonang ni, NE, ni, phi, PHI, phi. Lapusonsi laso amek aphrang jongsi mek ram jongsi dolo tangte lake I pusi ase nangchemanpo. Bonsita laso amek aphrang jongsi mek rap dolongle pu tangte, laso amek ase lake I pusi chemanpo. Sonsi pai, kai, mai, chai, lapu haihui. Ako dothulang O mate O. Laso amek kedun aphi jongsi hajat amek ta avele pu tangte, laso amek lake O pusi porheponpo. Pudamlonang pho, cho, po, klo, poho, lapu haihui. Bonsita laso amek ase kedun along jongsi kopine aphi amek dokokle pu tangte, laso amek ase lake O pusi puponpo. Pudamlonang pon, choi, kloi, ahoi, akoi, lapu haihui. Pulo tangte laso alamthe aphan kosonsi nanglitum porhepon-ikpo? Pho pulo ma mate pho pu? Neli kamatha ateng le pu tangte laso alamthe lake pho pusi ponpo. Lasi pho pu alamthe ilitum kosonsi ketokpon-ikji ma, lake lasonlo. Laso amek aphi H amek bidun-ikkok nangpo. Lapulo tangte laso amek ase lake O pusi dampo. To tangte pini ke la-an vetlo. Nanglitum jongsi laso a-video kelang pen kopine kachini ason do lapen ke kelang ning ingsam do pulo tangte, laso video aphan like pi-iktha. Lapen non ephrang neli online class, class 6 pen ha class 10 an anut kaprek kaprek athan abang pen neli lo kethan a-video ta paklangpon-ikji pusi neli chesikpon. Lasi angton a-video updates kelong thaiji aphan channel ta subscribe-iktha. Lapen ke hala bell ta ber-ik lingtha.